Ihura ipo shauri fio no gwa Triza kile akiumira akihura karangu na toro Triza no imirire bereri mukia Triza na mukimo empower unyu ni nyumura utaduri atumia kuri aduri yao inyu ni nyumura atuma ona aria mahitania mutumia ndenda gucoka kwa muthuri tondu ni aramenya ni mukumucangira atuike njangiri orurage mama tu njangiri inyu ni nyumura atumia njangiri na nyumura maturikia mundu eguturereraga no mumenye atiriro na atumia aya ona mutige athuri acianyu na muempower na mugie na mbeca icio muhurai ucangiri fio but mumenye atiriri ndungihota guikara wika uria atumia aria single na aria makwirirwo ni athuri ao. It is not easy. Two heads are better than one. Andu aria makwirirwo ni athuri ao no mamwire kana aria manatigwo ni athuri ao na maikate miaka mingi. It is a very lonely life. You are lonely. Tiuri ramenyerete mundu roka mukaraniria ciugo igiri ngoro yaku yuma na uritu kaigua ni ahorera mundu roka hau riria wina thina ni araguthaitha hau ni aratuika sympathetic ni ara sympathize nawe riu wika nyumba iyo niwe tu na ciana kana niwe na mwana. It is never easy. No uririraga riu na Triza ni atige gutua ni bia fiu uria iganire. Time will come atakuwa too lonely and the time atajaribu atige atuike ati ndegeka ati ndacoka gwa karango fiu ketuge ni atuitwa fiu haria akageria kugia na mundu ungi niguo akamenya arume niguo akamenya arume nia kafoyo karango wonini waku umwe in and out. The devil you know is better than the angel you don't know. Triza ona we ngwiri riria ukanyita uguo ure oe mundu rume ungi muoyani uguo muikaranie niguo kamenya kuri ukanjia gwetherera karango aguteithie uria ungima kwa mundu rume ucio riria ukoya na mundu ungi uguo niguo kamenya arume niki kwinje ni igire arume niki hau niho kamenya arume niki guti mundu rume mukarange ona kafocio wakwira ndia kurehera muhiki ungi hau akwira mugutuike ri andu ona ungiathikiria karango wega muno tondu riri we ukona nyumba yaku na guku nake Karo akona nyumba yake na kuria uria mungiekire ri mugeikarire thi mwaranirie mubangane mwirane atiriri ni wakirehe Karo no muhaka tugike atia tukihote guikarania